6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari Polres Aceh Tengah bersama rekan-rekan jajaran Polsek, rekan dari Satrimob dan juga rekan-rekan dari Dokes Polres Aceh Tengah akan melaksanakan kegiatan bakti kesehatan ke salah satu kecamatan yang ada di Aceh Tengah, yaitu Kecamatan Bintang. Semoga kegiatan kami ini bisa memberikan pelayanan bagi warga masyarakat yang terdampak, khususnya dalam hal pelayanan kesehatan, dan semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Подарил мне боль, устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний